ทางแยก Mvuhˇ pawˆ kaꞈ k'o อำเภอสันกำแพง จังหวัดลำปาง laˇ, ลำปาง. อบต.ห้วยแก้ว Laiˉ ceuˬ mehˍ le a laˬ hk'e. 9 กิโล le, suhˍ la 9 กิโล. Oˇ, htoˇ สุโขทัย kaꞈ guiˇ la lo yaˇ. Paˇ k'awꞈ teˇ k'awꞈ paˇ k'awꞈ cawˬ laˇ ve a hk'e a. Maˇ jaˇ le hk'e taw k'o. Mehˉ kaꞈ paw chi suhˆ chi de lonˉ awˬ hk'aw kaꞈ awˬ te a lehˉ ma ca ceh k'o. Toˇ ve, awˬ caˇ toˇ ve, g'aˇ ceˇ toˇ ve. Toˇ chehˇ ve.